بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المرسلين وحبيب رب العالمين. إخواني الكرام، أذكر نفسي وإياكم بإخلاص النية لله تعالى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Beliau membuka majelis kita ini dengan membaca basmalah, kemudian hamdalah, diikuti dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau tidak lupa mengingatkan kepada kita, marilah kita meluruskan niat kita, mengikhlaskan niat kita, hanya ingin mengharapkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wa atawajjahu bisyukri ila asy-syaikh al-kabir Amin ad-Din alladhi ataha li fursat al-kalami ma'akum. Kemudian beliau juga menyampaikan rasa terima kasih beliau kepada ayah kita, guru kita, Kiai Aminuddin rahimahullah, yang telah memberikan kepada beliau kesempatan untuk berbicara di hadapan kita semuanya. Wa as'alullah ta'ala ay yajma'ana bihi fil jannah. Dan beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kelak dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama beliau di surga nanti. Amin ya rabbal alamin. Wa as'alullah ta'ala ay yaj'ala hadzal ma'had manaratan li nashri 'ilmi ahli sunnati wal jamaah. Amin. Dan beliau juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjadikan pesantren ini menara untuk menyebarkan ilmu aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wa kalami ma'akum al-yawm fi mas'alatin fi aqidati Ahlus Sunnah wal Jamaah. Topik pembicaraan beliau malam ini adalah dalam permasalahan tentang aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Fa atamanna 'ala al-kull ay yurakkiz tamaman fima naqul. Oleh karenanya beliau berharap kepada kita semuanya, marilah kita semua berkonsentrasi penuh memperhatikan apa yang disampaikan oleh beliau, hatta yastafid al-fa'idah al-'azimah min hadha ad-dars, agar kita bisa mengambil faidah yang sangat besar dari pelajaran kita malam ini. Wa sanabda'u biqaulillahi ta'ala wa khalaqa kulla syai'. Dan beliau mengawali pelajaran kita kali ini dengan menyebutkan firman Allah Subhanahu wa taala, wa khalaqa kulla syai', yang maknanya Allah Subhanahu wa taala menciptakan segala sesuatu. Wal an nu'idu jama'atan hadhihi al-ayah. Dan kita diajak oleh beliau untuk mengulang bersama-sama ayat yang telah disebutkan oleh beliau ini. Qala Allah ta'ala, Qala Allah ta'ala, qala Allah ta'ala, Qala Allah ta'ala, wa khalaqa kulla syai'. كل شيء. قال الله تعالى، قال الله تعالى وخلق كل شيء. وخلق كل شيء. نريد الأصوات أن تكون أعلى. Beliau pengen suaranya lebih keras lagi. 1, 2, 3. قال الله تعالى وخلق كل شيء. قال الله تعالى وخلق كل شيء. قال الله تعالى وخلق كل شيء. قال الله تعالى وخلق كل شيء.
هذه الآية تدل على أن الله تعالى وحده الخالق، وحده الذي يبرز من العدم إلى الوجود. Ayat yang mulia ini menunjukkan kepada kita bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah satu-satunya pencipta, satu-satunya yang mengadakan sesuatu dari awalnya tiada menjadi ada. Allah Ta'ala wahdahul khaliq. Jadi Allah Subhanahu wa taala adalah satu-satunya pencipta. Allah Ta'ala huwa alladhi yakhluqu fina asy-shiba' wa laysa at-ta'am. Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptakan pada diri kita rasa kenyang, yang menciptakan rasa kenyang itu bukanlah makanan. Wa huwa alladhi yakhluqu fina asy-shifa' wa laysa ad-dawa'. Dan Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptakan di dalam diri kita kesehatan, bukannya obat. Wallahu ta'ala huwa khaliqul ihraq wa laysat an-nar. Dan Allah lah yang menciptakan kebakaran, yang menciptakan kebakaran bukanlah api. Wallahu ta'ala huwa khaliqul qat'i fi as-sikkin idza qata'at wa laysa as-sikkin. Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptakan adanya terpotong pada pisau. Jadi yang menciptakan terpotong bukanlah pisau tersebut. Wa kulluna ya'rif qissat adh-dhabih Ismail alaihi salam. Dan semuanya kita mengetahui kisah tentang adh-dhabih, yaitu Nabi Ismail alaihi salam. Isma'u jayyidan hadhihi al-qissah. Marilah kita dengar benar-benar tentang kisah ini. في مجلس العلم لا يجوز أن يشوش الشخص على مجلس العلم، حرام. Beliau mengingatkan kita bahwa di majelis ilmu tidak diperbolehkan, hukumnya haram mengganggu orang yang ada di majelis ilmu. فأتمنى على الكل أن يسمع جيدا. Oleh karenanya beliau berharap kepada kita agar kita semuanya mendengarkan dengan baik. Sayyiduna Ibrahim alaihi salatu wassalam ra'a fil manam bi'annahu yadhbahu waladahu Ismail. Kisah tersebut adalah bahwa Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam suatu ketika beliau bermimpi. Di dalam mimpi beliau melihat bahwa beliau ini menyembelih putra beliau yang bernama Ismail. Wa hadza amrun min Allah tabaraka wa ta'ala li sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dan ini merupakan perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk. Kemudian Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam berbicara kepada putra beliau Nabi Ismail. Beliau mengatakan, ya bunayya, wahai anakku, sesungguhnya aku melihat di dalam mimpiku bahwa aku menyembelihmu. Sayyiduna Ibrahim ma arada an yushawira waladahu fi tanfidhi amrillah. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam dengan perkataan beliau ini, tujuan beliau bukanlah untuk bermusyawarah kepada putranya Nabi Ismail dalam hal melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. Innama arada an ya'rifa ma fi nafsiyati waladihi. Tujuan beliau adalah ingin mengetahui perasaan apa yang ada di dalam hati anaknya, yaitu Ismail. Faja'a jawabu Ismail. Kemudian Nabi Ismail pun menjawab. Ma huwa jawabuhu? Apa jawaban beliau? Ya abati
فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Nabi Ismail pun menjawab, ya abati, wahai ayahku, lakukanlah apa yang diperintahkan kepadamu dan engkau akan mendapatiku menjadi orang yang bersabar. وأخذه وابتعد به عن أمه. Akhirnya kemudian Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mengajak putranya Nabi Ismail dan kemudian menjauh dari ibunya. وأضجعه على جبينه. Kemudian beliau pun membaringkan, menidurkan dalam posisi miring siapa? Nabi Ismail alaihi salatu wassalam. وأتى بالسكين. Kemudian Nabi Ibrahim mengambil pisau ليذبح إسماعيل. untuk menyembelih putra beliau Nabi Ismail. وأمرها على عنق ولده. Dan kemudian beliau pun menggesek-gesekkan pisau tersebut di atas leher putranya. السكين لم تقطع. Meskipun seperti itu, pisaunya tidak bisa memotong. خالق القطع فيها هو الله. Yang menciptakan adanya terpotong pada pisau adalah Allah Subhanahu wa taala. الله تعالى هو خالق كل شيء. Allah Subhanahu wa taala adalah pencipta segala sesuatu. الآن أسألكم Sekarang beliau bertanya kepada kita وأريد الجواب بصوت عال. dan beliau ingin ada jawabannya itu adalah bersama-sama dengan suara yang sangat kuat. من الذي خلق السماء؟ Siapa yang menciptakan langit? من الذي خلق السماء؟ Siapa yang menciptakan langit? من الذي خلق الأرض؟ من الذي خلق العرش؟ من الذي خلق الكرسي؟ من الذي خلقنا؟ الله تعالى خالق كل شيء. Jadi Allah Subhanahu wa taala adalah pencipta langit, pencipta bumi, pencipta arasy, pencipta al-kursi. Allah Subhanahu wa taala pencipta kita semuanya. Allah Subhanahu wa taala adalah pencipta segala sesuatu. النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام أمر السكين على عنق ولده إسماعيل عليه السلام. Jadi Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam menggesekkan pisaunya di atas leher putra beliau Nabi Ismail alaihi salatu wassalam. السكين لم تقطع. Meskipun seperti itu, pisaunya tidak bisa untuk memotong. الآن أعيد السؤال. Sekarang beliau mengulang pertanyaannya lagi. من الذي خلق القطع في السكين؟ Siapa yang menciptakan terpotong pada pisau? من الذي يخلق الإحراق؟ Siapa yang menciptakan bakar? من الذي يخلق فينا الشبع؟ Siapa yang menciptakan pada diri kita rasa kenyang? من الذي يخلق فينا الشفاء؟ Siapa yang menciptakan kesehatan pada diri kita? من الذي خلقنا؟ Siapa yang menciptakan kita? من الذي خلق أعمالنا؟ Siapa yang menciptakan perbuatan kita? من الذي أعطانا القدرة على الصلاة؟ Siapa yang memberikan kepada kita kemampuan untuk melakukan solat? الله تعالى خالق كل شيء. Allah Subhanahu wa taala adalah pencipta segala sesuatu. السكين لم تقطع. Pisau tidak bisa untuk memotong. الله تعالى ما شاء. Allah Subhanahu wa taala tidak menghendaki pisau Nabi Ibrahim untuk memotong putra beliau. فقال إسماعيل لإبراهيم ما بك؟ Kemudian Nabi Ismail berkata kepada ayahnya Nabi Ibrahim, apa yang terjadi? فقال إبراهيم لا تقطع. Kemudian Nabi Ibrahim mengatakan pisaunya enggak bisa untuk motong. فقال إسماعيل طعن بها طعنا. Kemudian Nabi Ismail mengatakan, tusuklah aku dengan pisau tersebut. فلم تقطع. Ternyata tidak bisa memotong juga. وفدي إسماعيل بكبش عظيم من الجنة. Subhanallah. Kemudian Nabi Ismail pun ditebus oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seekor kambing domba
yang sangat besar dari surga. فكانت سنة الأضاحي Dengan hal inilah kemudian disunnahkan untuk apa? Menyembelih kurban. لذلك في عيد الأضحى يسن أن يذبح المسلم. Oleh karenanya pada hari raya Idul Adha disunahkan bagi orang muslim untuk memberikan apa? Hewan kurban, menyembelih hewan kurban. فالله تعالى هو الخالق. Jadi Allah Subhanahu wa taala dialah yang menciptakan. الآن نعيد الآية التي بدأنا بها الدرس. Sekarang beliau mengajak kita, mari kita baca ayat yang kita baca tadi di awal pelajaran. قال الله تعالى Qala Allah Ta'ala وخلق كل شيء. wa khalaqa kulla syai'. قال الله تعالى قال الله تعالى وخلق كل شيء. وخلق كل شيء. الآن أنتم أعيدوا قال الله تعالى. Sekarang kita sendiri, enggak pakai dipimpin sama beliau. قال الله تعالى وخلق كل شيء. قال الله تعالى وخلق كل شيء. هذا اعتقاد أهل السنة والجماعة. Jadi inilah keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. وهنا انتبهوا جيدا. Di sini perhatikan dengan seksama. الأنبياء والأولياء لا يخلقون مضرة ولا منفعة. Para nabi dan juga seluruh para wali, mereka semua tidak bisa menciptakan satupun manfaat dan juga tidak bisa menciptakan satupun kemara bahaya. ولكن النبي كما كان ينفع قبل موته بإذن الله ينفع بعد موته بإذن الله. Hanya saja seorang nabi sebagaimana beliau semasa hidupnya memberikan manfaat dengan izin Allah, nabi ini setelah meninggal juga bisa memberikan manfaat dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala. الآن قولوا معي جماعة sama-sama. Sekarang ucapkan bersama-sama bareng sama Syekh. Rasulullah yanfa'u qabla mautihi biiznillah wa yanfa'u ba'da mautihi biiznillah. Rasulullah yanfa'u qabla mautihi biiznillah wa yanfa'u ba'da mautihi biiznillah. هذا اعتقاد أهل السنة والجماعة. Jadi inilah keyakinan Ahlu Sunnah wal Jamaah, bahwa Nabi sebagaimana beliau bisa memberikan manfaat bagi kita selama beliau hidup dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala, Nabi juga bisa memberikan manfaat dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala setelah beliau meninggal. فيجوز عند أهل السنة والجماعة التوسل بالأنبياء والأولياء والصالحين. Dengan dasar inilah diperbolehkan menurut Ahlu Sunnah wal Jamaah untuk bertawassul dengan para nabi dan juga para orang-orang yang saleh. يجوز أن نقول اللهم بجاه محمد. Boleh kita berdoa Allahumma bijahi Muhammadin. ما معنى التوسل؟ Sekarang apa itu makna dari kata tawassul? وانتبهوا جيدا. Jadi perhatikan benar-benar, لتدافعوا عن عقيدة أهل السنة والجماعة, agar kita bisa membela akidah Ahlu Sunnah wal Jamaah. لأنه هناك فرقة يقال لها الوهابية. Karena ada seorang kelompok, ada sebuah kelompok yang bernama Wahabiyah. لو جاءوا إلى هذا المجلس Seandainya mereka datang ke majelis ini وسمعوا الشيخ الحبيب وهو يقول اللهم بجاه الشيخ عبد القادر لقالوا له يا مشرك والعياذ بالله تعالى. Seandainya ada di antara mereka datang ke majelis ini
dan mereka mendengarkan Habib Muhsin, beliau mengatakan Allahumma bijahil Habibi Muhammad, mereka akan mengatakan kepada Habib Muhsin, ya musyrik, wahai orang yang musyrik. كيف نرد عليهم؟ Bagaimana kita bisa membantah mereka? هذا معنى أن ندافع عن دين الله. Inilah arti dari kita membela ahlu sunnah wal jamaah, بأن نعرف كيف نرد على هؤلاء. yaitu dengan cara kita mengetahui cara bagaimana membantah orang-orang itu الذين يقولون التوسل شرك. yang mana mereka mengatakan bahwa tawassul adalah perbuatan syirik. ما هو التوسل؟ Jadi apa itu tawassul? طلب حصول منفعة. Tawassul adalah talabu husuli manfaatin, meminta, memohon أو اندفاع مضرة. memohon didapatkannya manfaat dan dijauhkannya kemadharatan, mara bahaya, من الله. mintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. المسلم اعتقاده الخالق هو الله. Jadi seorang muslim keyakinannya adalah bahwa pencipta adalah Allah. النبي محمد لا يخلق شيئا. Nabi Muhammad tidak bisa menciptakan sesuatu apapun. الشيخ عبد القادر الجيلاني لا يخلق شيئا. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tidak bisa menciptakan apapun. الشيخ أحمد الرفاعي الكبير رضي الله عنه لا يخلق شيئا. Syekh Ahmad Ar-Rifai Al-Kabir, beliau juga tidak bisa menciptakan sesuatu. من الخالق؟ Jadi siapa itu pencipta? من الخالق؟ Allah. الله تعالى وحده الخالق. Allah Subhanahu wa taala, dialah satu-satunya sang pencipta. هذا اعتقاد المسلم. Inilah keyakinan seorang yang muslim. فهل يجوز أن يقول يا رسول الله؟ Jadi bolehkah mengatakan wahai Rasulullah, ya Rasulullah? نعم يجوز. Jawabannya adalah boleh. لأنه ما معنى يا رسول الله؟ Karena apa itu arti dari kata ya Rasulullah, wahai Rasulullah? أي يا رسول الله ادعو الله لي. Artinya adalah wahai Rasulullah, doakanlah kami, doakanlah aku. المسلم لا يقول يا رسول الله اخلق لي كذا. Seorang muslim tidak pernah mengatakan ya Rasulullah, ciptakanlah bagiku sesuatu. إنما اعتقاد المسلم الخالق هو الله. Jadi keyakinan seorang muslim adalah bahwa pencipta adalah Allah. ولكن المسلم يعتقد أنه يجوز أن يتوسل برسول الله. Hanya saja seorang muslim meyakini bahwa diperbolehkan untuk bertawasul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. روى الحاكم أن آدم لما عصى ربه. Al-Imamul Hakim, beliau meriwayatkan bahwa Sayyidina Adam alaihi salatu wassalam ketika beliau berbuat maksiat kepada Allah, قال اللهم إني أسألك بحق محمد إلا ما غفرت لي. beliau mengatakan, ya Allah, dengan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampunilah dosa-dosaku. فإذن سيدنا آدم توسل برسول الله. Jadi Nabi Adam bertawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. احفظوا معنى التوسل جيدا. Jadi hafalkanlah arti dari tawassul dengan baik. طلب حصول منفعة. قولوا معي جماعة ثم يبين بالإندونيسية. Barang-barang kita ucapkan setelah beliau, kemudian dijelaskan oleh saya. التوسل. At-tawassulu. التوسل. At-tawassulu. Talabu حصول husuli منفعة manfaatin أو اندفاع aw indifa'i مضرة madarratin من الله minallah من الله minallah من الله. minallah. الطلب ممن؟ من الله. Tawassul adalah memohon agar kita mendapatkan manfaat dan dijauhkan dari mara bahaya. Memohonnya minallah, dari Allah Subhanahu wa taala. Memohon dari siapa? Kepada siapa? Kepada Allah.
بذكر اسم نبي أو ولي. Cara berdoanya adalah dengan menyebutkan nama seorang nabi atau nama seorang wali. إكراما للمتوسل به. Tujuan menyebutkan nama tersebut adalah untuk memuliakan nabi atau wali tersebut yang kita sebutkan sebagai mutawassal bihi. معناه المسلم يقول يا رب بجاه سيدنا محمد أحسن لي ختامي يا الله، توفني وأنت راض عني يا الله. هذا هو يجوز أن يقول اللهم بجاه سيدنا محمد. Jadi seorang muslim meyakini diperbolehkannya mengucapkan ya Allah bijahin Nabi Muhammad, dengan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirilah hidupku dengan kebaikan, husnul khatimah. Jadi boleh mengucapkan ya Allah, Allahumma bijahin Nabi Muhammad, ini hukumnya boleh. أو أن يقول اللهم بجاه الشيخ عبد القادر الجيلاني. Diperbolehkan juga mengucapkan Allahumma bijahi Syekh Abdul Qadir Jilani. هذا يجوز في شرع الله تعالى. Jadi ini adalah hal yang diperbolehkan dalam syariat Allah Ta'ala. ليس حراما Bukanlah merupakan hal yang haram وليس شركا. dan juga bukan kesyirikan. وأن تذهب إلى قبر نبي أو ولي وتدعو الله هناك ليس حراما وليس شركا. Dan jika kita berziarah ke makam seorang nabi, makam seorang wali, dan kita berdoa di sana, ini juga bukanlah merupakan kekufuran, bukan merupakan kesyirikan. ما هو الدليل على ذلك؟ Apa dalilnya? أليس رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى ركعتين في المكان الذي ولد فيه عيسى المسيح عليه السلام؟ Bukankah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau turun pada malam Isra, turun singgah di tempat dilahirkannya Nabi Isa alaihi salatu wassalam, dan Nabi Muhammad salat di sana 2 rakaat. لما صلى ركعتين في هذا المكان؟ Kenapa Rasulullah salat 2 rakaat di tempat tersebut? لأن هذا المكان Karena tempat ini صار له شرف عند الله. Tempat ini menjadi memiliki kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. لأن عيسى عليه السلام ولد فيه. Karena Nabi Isa dilahirkan di tempat tersebut. والمسلم إذا ذهب إلى قبر نبي أو ولي. Dan seorang muslim ketika dia datang berziarah ke makam seorang nabi atau makam seorang wali, ودعا الله تعالى. dan dia berdoa di makam tersebut. هو يدعو الله. Jadi dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. هو يطلب من الله. Dia memohon kepada Allah. لا يعبد القبر. Dia seorang muslim tidaklah menyembah kuburan, ولا يعبد من في القبر. dan juga tidak menyembah orang yang dimakamkan di kuburan tersebut. ولو سألك سائل لماذا ذهب إلى القبر ويدعو هناك؟ Jika ada orang yang bertanya, mengapa engkau datang ke kuburan, ke makam wali berziarah dan engkau berdoa di sana? يقال له Maka jawabannya adalah هذا المكان له شرف عند الله. tempat ini memiliki kemuliaan dari Allah. لأن هذا النبي دفن فيه أو هذا الولي دفن فيه. Karena tempat ini adalah tempat dikuburkannya seorang nabi atau tempat dikuburkannya seorang wali. وإلا المسلم يدعو في بيته. Jika tidak seperti itu, bisa saja seorang muslim berdoa di dalam rumahnya. وفي المسجد. Begitu juga di dalam masjid, وفي الشارع. dan juga di jalan, وهو في الطائرة. atau ketika dia berada di pesawat terbang, وهو في القطار. atau di dalam kereta api. ولو صار له فرصة وذهب إلى قبر نبي أو ولي أيضا يدعو الله هناك. Dan jika dia mempunyai kesempatan untuk berziarah ke makam seorang nabi atau makam seorang wali, dia juga akan berdoa di makam tersebut. هذه عقيدة أهل السنة والجماعة. Inilah keyakinan ahlu sunnah wal jamaah. اثبتوا عليها.
Marilah kita terus meyakini keyakinan benar ini. ولا تقبلوا دينا جديدا Janganlah kita terima agama yang baru, الذي يكفر آباءكم وأجدادكم agama yang mengkafirkan ayah-ayah kita dan kakek-kakek kita, ويكفر علماء إندونيسيا القدامى dan mengkafirkan ulama-ulama Indonesia yang terdahulu لأنهم كانوا يتوسلون بالأنبياء والأولياء. dengan alasan bahwa mereka semuanya bertawassul dengan para nabi dan para wali. اللهم بجاه سيدنا محمد Ya Allah, dengan kemuliaan Nabi Muhammad, ثبتنا على عقيدة أهل السنة tetapkanlah kami dalam keyakinan ahlu sunnah. ثبتنا على عقيدة سيدنا محمد Tetapkanlah kami dalam keyakinan Sayyidina Muhammad, وارزقنا همة عالية dan berikanlah kami ke semangat yang tinggi لنشر عقيدة أهل السنة والجماعة. untuk menyebarkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. وسبحان الله والحمد لله والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم.